Рагон нӕртон адӕмы таурӕгъон цардӕй цӕуынц ирон адӕмы цымыдисаг уидӕгтӕ. Ӕрмӕст ирон ӕгъдӕутты ӕмӕ дины фӕрцы абоны онг нӕм мингай ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ сты сӕ дунембарынады алы тӕмӕссаг хабӕрттӕ. Нӕ рагон ирон кӕфтытӕ, кувыны ӕгъдӕуттӕ, хъисын фӕндыры ӕмӕ уадындзы зӕлтӕ, рагон ирон хӕринӕгтӕ се ппӕтӕн дӕр се сфӕлдисӕг уыдысты Нарты адӕм. Сатанайӕн уӕларвон зӕдтӕ балӕвар кодтой бӕгӕны скӕныны сусӕгдзинад. Абон онг уымӕй ӕмӕ ӕртӕ тымбыл чъирийӕ Сатанайау ирон адӕм кувынц Хуыцаумӕ. Уӕдӕ Нарты хор дӕр абон онг ирон адӕммӕ куыд кадджын у ӕмӕ дзы цас хӕринӕгтӕ кӕнынц, уыйбӕрц иу адӕм дӕр нӕ зонынц. Уымӕй уӕлдай Айларты Измаил йӕ чиныг Ирон фарны афтӕ фыссы: Ир фӕрнджын уыд йӕ фынгӕвӕрыны ӕгъдӕуттӕй. Ахӕм уаг фынгӕвӕрдӕн дунейы адӕмтӕй иуӕн дӕр нӕй. Никӕцы адӕм ӕвӕрынц фынгыл сӕр ӕмӕ бӕрзӕй, уӕн ӕмӕ базыг, мурзӕг хӕйттӕ ӕмӕ фӕхсын, ӕртӕ карстӕй физонӕг ӕмӕ ӕртӕ дзыхӕттӕ. Ирон адӕмы адджын ӕмӕ дзаджджын хӕринӕгтӕй сӕ сыхаг адӕмтӕ, фӕзмгӕйӕ цы нал бавзӕрстой, ахӕм нал баззад. Нӕ базыдтой ӕрмӕст сӕр ӕмӕ бӕрзӕйы ад, ӕрмӕстдӕр уымӕн, ӕмӕ уыдоны кадмӕ не схызтысты. Сӕр ӕмӕ бӕрзӕйы кадмӕ, Хуыцау ӕмӕ зӕдты кувын бынатмӕ схызтысты ӕрмӕст Иры нӕртон хистӕртӕ сӕ нӕрӕмон кӕстӕртимӕ. Ирон фынгыл сфидыдтой ӕмӕ сӕ хуыз скалдтой ирон фарны бӕркӕдтӕ. Фарн цыди хӕххон суадонау хорз ӕфсины армӕй, йӕ зӕрдӕйы хъармӕй. Йӕ хӕрзад, хӕрзхъӕд хӕринаг та уыд ӕнӕнизы хос ӕмӕ тыхы фӕрӕз. Хуымӕтӕджы нӕ уыдысты афтӕ хъаруджын нӕ фыдӕлтӕ. Уыдон зыдтой бирӕ хӕринӕгтӕн бӕрцимӕ афон, бынат. Бастой сӕ рог ӕмӕ уӕззау куыстытимӕ, афӕдзы афӕттимӕ. Урсаджы ӕмӕ сойаджы хӕринӕгтӕй цытӕ тади иумӕ хӕргӕйӕ, уый хорз зыдтой фыдӕлтӕ ӕнусты фӕлтӕрддзинадӕй ӕмӕ сӕ ӕмтъерытӕй фынгтыл никуы вӕрдтой. Фыдхӕрд хуыдтой фыдниз, фыднозт, ӕгадгӕнӕн ӕмӕ дыууӕ бӕллӕхӕй дӕр сӕхи хизын зыдтой. Уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн абон бафӕзминаг у, нӕ куырыхон фыдӕлтӕ сӕ фынджы ӕгъдауы цы арф мидис бавӕрдтой, уый. Рагон ирон хӕринӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты, уый бирӕтӕ абон нал зонынц. Фӕлӕ сӕ нӕ зӕрдыл чи рлӕууын кӕна, уыдоны нӕ бон у бафӕрсын. Кӕнӕм нӕхимӕ ирон зӕрна рагон хӕринӕгтӕй. Зӕрнайӕн стыр кад уыди. Кодтой йӕ нӕхторӕй. Нӕхтор-иу баудӕстой. Ердӕй мах дӕр баудӕстам. Иу фондз-ӕхсӕз сахаты хъуамӕ удӕстӕй уа нӕхтор, цӕмӕй ӕрфӕлмӕн уа мӕ йӕ цъар ӕнцон стыхсӕн уа, уымӕй. Херӕй хойын хъӕуы мӕнӕ зӕрнахойӕнӕй. Мӕ ӕркӕндзыстӕм хӕм, цӕмӕй йӕ цъар растыхса ӕмӕ ӕнцондӕр фыцӕн ӕмӕ ӕнцондӕр хӕрӕн уа, уымӕй. Ӕмбис нӕхтӕрттӕ дзы рауайы, стӕй ӕнӕ цъарӕй. Ӕрхостам, йӕ цъар дӕр ӕнцон сыгъдӕггӕнӕн у, йӕхӕдӕг дӕр ӕрфӕлмӕн и. Ӕмӕ йӕ ныр аджы кӕнӕм ӕмӕ йӕ фыцӕм. Ӕрдӕгфых куы суа нӕ зӕрна, уӕд ыл ныккӕндзыстӕм хъӕдур. Нӕ хъӕдур у цӕттӕ, удӕст уыди. Хер нӕ зӕрна у ӕрдӕгфых ӕмӕ йыл ныр та кӕнӕм хъӕдур. Хер нӕ зӕрна у цӕттӕ. Херыл ныккӕндзыстӕм цӕхх. Рагон адӕм зыдтой, кӕд ӕмӕ цӕмӕй пайда кӕнын хъӕуы, цӕмӕй уӕнгрог ӕмӕ хъаруджын уыдаиккой, уымӕн. Хъызт зымӕджы уӕззау куыстыты афон фылдӕр хъуыди сойаджы хӕринаг, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы иудадзыг сойджын ӕмӕ дзаджджын фынгтыл бадын нымадтой рӕдыдыл. Уыдон зыдтой сӕхи уӕлдай хӕрдӕй хъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ уалдзӕджы дардтой ком хи ссыгъдӕг кӕныны тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы кадджындӕр ӕмӕ пайдайагдӕр хӕринӕгтӕй иуыл нымадтой зӕрна. Уый лӕвӕрдта хъару ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Абон дӕр ахуыргӕндтӕ нымайынц, хоры алы хуызтӕй конд хӕринӕгтӕ кӕй сты ӕнӕниздӕр, ӕнцондӕр тайӕн, уымӕй уӕлдай уыдон хъомысджындӕрӕй ахадынц адӕймаджы буарыл. Ӕртӕ бацархайдзыстӕм иннӕ хӕринагыл, кӕцы хуыдтой нӕ рагфыдӕлтӕ уӕлкъӕй дзыкка, зӕгъгӕ. Уымӕн нӕ бахъӕудзӕнис инджын цыхт, кӕцы ныцъцъӕл кӕнын хъӕуы, фӕлӕ мын мах афтӕ ныххафӕм насхафӕнӕй, бур-бурид замманай цыхт. Надхоры ссад, урс надхоры ссад. Надхоры ссад хорз вӕййы уӕд ӕмӕ арӕзт куы рцӕуы урс надхорӕй ӕмӕ уымӕлгонд куы вӕййы ӕмӕ йӕ бирӕ рӕстӕгмӕ куы ныууадзынц, уӕд маст кӕнын байдайы. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ зонат, чи зоны ӕмӕ йӕ бирӕтӕ зонынц, надхоры ссад бирӕ дарӕн нӕй. Маст кӕны. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ лӕг йӕ хӕринаг фесафдзӕнис уымӕй. Ӕрыссадтай мӕ дзы сарӕзтай, ӕрыссадтай мӕ дзы сарӕзтай. Мӕнӕ афтӕ ӕфтауӕм надхоры ссад. Ӕзмӕнтӕм ӕй нӕ цыхтимӕ. Бафтауӕм ыл цӕхх. Ермайыл ӕфтауӕм мӕнӕ не хсыры сӕртӕ. Ӕмӕ йӕ ӕзмӕнтӕм кӕронмӕ. Сабыргай сӕ рох кӕнын байдыдтам, ацы диссаджы адджын ӕмӕ пайдаджын хӕринӕгтӕ. Фӕлӕ сӕм афтӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд аразӕн сты тынг ӕнцон. Тынг ӕнцон ӕмӕ тынг пайда. Иу гыццыл ма йыл ӕхсӕрысӕртӕ ӕфтауӕм. Уӕлкъӕй дзыккайы хӕрд дзӕвгар хӕссы, сойджынӕй тынг ахады. Бирӕ хӕрын дзы лӕг нӕ фӕразы, у тынг хӕрзад. Сӕрдыгон бонты-иу ӕй арӕх хастой хосгӕрдӕнтӕм. Афтӕ йӕ ӕнгом над скӕнӕм ӕмӕ йӕ къух армӕй, къухы армӕй афтӕ сфӕлмӕн кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзийы бамбарой нӕ хъацӕнтӕ. Йе мӕнмӕ гӕсгӕ фӕцӕттӕ ис ӕмӕ цалынмӕ нӕ пьес тӕвд кӕны, уӕдмӕ та иу гыццыл бауадзӕм ӕмӕ бынтон кӕрӕдзийы бамбарӕм. Нӕ уӕлкъӕ сцӕттӕ ис, ерӕй мӕнӕ тебӕйы хъуамӕ сӕвӕрӕм ӕмӕ тебӕйы хъуамӕ арӕсугъд кӕнӕм. Нӕлгоймаджы конд хӕринаджы ӕртӕ тыхимӕ ӕртӕ нуары ис, дзырдтой фыдӕлтӕ. Кӕрдзын, дам, йе скӕнӕджы армы ад кӕны. Уый та цӕуы сыгъдӕг зӕрдӕйы хъармӕй, уӕнгты ӕнӕзивӕг ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕсныйадӕй. Надхорӕй йӕхи ссадӕй ӕркӕнут ӕмӕ ӕнцондӕр тъӕпӕнгӕнӕн уа. Афтӕ тебӕйыл нытътъӕпӕн кодтам ӕнгом. Ернӕ кӕд фӕнды, кӕд нӕ фӕнды, уӕд ын гӕнӕн ис мӕ исты амӕн дӕр арӕсугъдгӕнӕнӕй ис. Ӕдӕр та уал у цӕттӕ. Ме тӕккӕ бавӕрдзыстӕм нӕ пьесӕ. Нӕ уӕлкъӕ языкка дӕр та ӕрцӕттӕ ис. Мӕнӕ диссаджы хуры хуызон цӕхӕркалгӕ хъуыддаг. Адӕмы хаттмӕ гӕсгӕ уыди афтӕмӕй йӕ хӕйдӕр алы хъуыддаг дӕр ма ӕвӕдза алы ирон хӕринаг дӕр фидауы сойагӕй ӕмӕ фӕлмӕндзинадӕй. Ӕмӕ кӕмӕн куыд уыди йӕ бон, афтӕ кодтой. Чи йӕ фиу дӕр-иу стайын кодтой ӕмӕ йӕ фиуӕй дӕр байсӕрстой, ӕхсӕрысӕртӕй дӕр йӕ байсӕрстой, нӕлхӕй дӕр йӕ байсӕрстой. Абон ын равдисдзыстӕм, ӕцӕг ирон фыдджын куыд аразгӕ у, куыд кӕнгӕ у, уый. Афтӕ уал ӕрлыгтӕ кодтам, йӕ нӕрдтӕ дӕр ын фӕхицӕн кодтам, нӕрдтӕ дӕр хицӕн ӕрхойын хъӕудзӕни фӕрӕтӕй. Ирон хӕринӕгтӕй тӕккӕ кадджындӕртӕй иу у фыдджын. Кодтой йӕ фӕрӕтӕй хост кӕнӕ кардӕй лыггонд дзидзайӕ. Фыдгӕрдӕнӕй уагъд фыдызгъӕлӕн йӕ тых састыл нымадтой, йӕ сойдзыд хъаймагъ пырх кодта ӕмӕ бӕрӕг сурдӕрӕй кӕрӕдзиуыл ӕндӕгъд, ма афтӕмӕй сой нӕ уагъта. Хост фыдызгъӕлӕй арӕзт фыдджын тас фыцы йӕхи сойы руаджы ӕмӕ йӕ адджынӕн ӕмбал нӕ вӕййы. Нӕ дзидза хост фӕци, ныр дзидзамӕ бафтауын хъӕуы фыдджынмӕ. Хъӕдындз, нуры, цывзы. Хъӕдындз-иу раджы рӕстӕджы кӕнӕ кардӕй лыстӕг скарстой, кӕнӕ-иу ӕй насхафӕнӕй ныххафтой, сӕ къух йӕхи-иу цы уыди, уый. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ лыстӕг скӕрддзыстӕм афтӕ. Донгонд цъайраджы мидӕг фыдызгъӕл йӕ хӕрздӕф ӕмӕ хӕрзад хъацӕнтимӕ куы сфыцы, уӕд дзы цы бирӕ бас рацӕуы, уый дӕр йӕ хуылфы баззайы. Ныффайл кӕнӕм нуры, рагон нуры хойӕн. Нуры та акӕрдын хъӕуы, цӕмӕй ӕнцондӕр хойӕн уой ӕмӕ сӕ дон хуыздӕр рацӕуа, уымӕй. Дӕр нурытимӕ ныххойдзыстӕм ӕмӕ йӕ ад хуыздӕр рацӕудзӕни. Цывзыйы судзаг дӕр афтӕмӕй хуыздӕр рацӕуы ӕмӕ дзӕбӕх цывзыджын, донджын, фыдджын рацӕуы, рауайы. Уӕлӕ сыхыл дӕлӕ сыхмӕ сой цӕуы сой, Алас дӕр ардӕм сой цӕуы сой. Доны астӕу ноггуырд сой цӕуы сой, Нӕ фысымтӕм ноггуырд сой цӕуы сой. Нӕ хыссӕ хер цӕттӕ у, сарӕзтам дзы донгонд хыссӕ. Херӕй ӕртъӕпӕн кӕнын хъӕуы дыууӕ хаййӕ. Гыццыл бауадзын хъӕудзӕни, цӕмӕй йӕ хирын барӕхсӕуын. Уӕлӕ сыхыл дӕлӕ сыхмӕ сой цӕуы сой, Алас дӕр ардӕм сой цӕуы сой. Доны астӕу ноггуырд сой цӕуы сой, Нӕ фысымтӕм ноггуырд сой цӕуы сой. Уӕлӕ хъӕды арсы фӕдтӕ сой цӕуы сой, Фӕхӕссӕм уӕм нӕ арфӕтӕ сой цӕуы сой. Хӕххон тырты цӕгъдинаг сой цӕуы сой, Уӕ ноггуырдтӕ цӕринаг сой цӕуы сой. Уӕлӕ цары нӕлгӕды сой цӕуы сой. Рахӕссут нын бӕгӕны сой цӕуы сой. Уӕлӕ къулыл диритӕ сой цӕуы сой. Рахӕссут нын чъиритӕ сой цӕуы сой. Тымбыл фынгыл-иу дыууӕ-ӕртӕ лӕджы раз иу ахӕм фыдджын ӕрӕвӕрдтой, йӕ уӕллаг цъар ын-иу систой ӕмӕ дзы афтӕмӕй минас кодтой. Абон мах равдисдзыстӕм, сараздзыстӕм уемӕ рагон хӕринӕгтӕй иу фыдджын хуылфыдзаумӕттӕй. Уымӕн нӕ бахъӕудзӕнис мӕнӕ ахӕм хъацӕнтӕ цывзы ӕмӕ нуры. Нурытӕ басыгъдӕг кодтам ӕнӕвгъауӕй, уый тыххӕй мӕ фыдджын фидауы нурыйӕ, алыхуызон дзӕбӕх хъацӕнтӕй. Мӕнӕ нуры, мӕнӕ цывзы, мӕ сӕ цъӕл кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ нӕм ахӕм замманай диссаджы ирон дзаума ис. Мӕ ам ныккодтам ӕмӕ сӕ дзӕбӕх рацӕл кӕнӕм. Ӕнӕвгъау цӕл. Нӕ хъацӕнтӕ ныцъцъӕл кодтам ӕмӕ уал сӕ айстам иуфарс. Ерын та исӕм фӕлвыхӕй уӕцъӕф, алыхуызон хуылфыдзаумӕттӕ, тъӕнгтӕ, кӕцытӕ раздӕр рафыцын фӕхъӕуы, ӕмӕ сӕ куы афӕлвых кӕнай, уӕд сын сӕ фыццаг дон акал, цӕмӕй сӕ тӕф ацӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ сыгъдӕг доны фыцынмӕ сӕвӕр ӕмӕ ма сӕ иу сахаты бӕрц фӕфыц. Иу фӕстӕ сӕ ныууазал кӕн ӕмӕ сӕ чи сӕ кӕрдгӕ кӕны, чи цы, мах та сӕ абон фӕрӕтӕй ныххойдзыстӕм. Афтӕ сӕ кӕрдӕгау ставд карстӕй кӕрдӕм. Нӕ хуылфы дзаумӕттӕ ныккарстам, ныххостам. Мӕнӕ ӕнӕвгъауӕй дзӕбӕх бирӕ киломӕ ввахс иу фыдджыны фаг нын дзӕбӕх дзаджджынӕй куыд уа, афтӕ. Нӕ хъацӕнтӕ дӕр цӕттӕ сты. Ирон фыдджын фидау иу хатт ма зӕгъӕн нурыйӕ, цывзыйӕ, хъӕдындзыл ничи кодта. Ныр райдыдтой хъӕдындз теттӕ кӕнын, хъӕдындзыл ничи кодта. Кодтой лафтид дӕр бас, нуры ӕмӕ цывзы. Ерӕй сызмӕнтӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕй амӕй адджындӕр ницы и, нӕ зонын. Бирӕтӕ йын йӕ тӕф нӕ уарзынц, фӕлӕ уый тыххӕй загътон, фыццаг фых куы ракӕны, уӕд ын йӕ дон акал ӕмӕ йе нуд тӕф ацӕуа, йе рдыккаг фых куы фӕкӕны, уӕд дзы ахӕм тӕф нал вӕййы. Уӕлдайдӕр ыл мӕнӕ афтӕ нурытӕ, алыхуызон хъацӕнтӕ куы уа, уӕд ын йӕ тӕф асӕттынц ӕмӕ мӕлӕты диссаг вӕййы. Цӕмӕй гыццыл дзаджджындӕр уа ӕмӕ цӕмӕй йӕ сойы мидӕг иу гыццыл рафыца, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ма иу гыццыл ӕфтауӕн ис мӕнӕ ӕхсӕры сӕрты. Мӕ иу гыццыл ӕфтаудзысты. Уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, кашу маслом не испортишь. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ гах у ӕртӕккӕ цӕттӕ, дарддӕр нӕ хуыссӕй хабармӕ ӕркӕсӕм. Хурхыл сарӕзтон хуыссӕ, цӕхыл ныккодтон, йе ндӕрыл ницы ис. Доныл хуыссӕ цыбыр дзырдӕй. Ӕмӕ йӕ ӕнгом снадтон ӕмӕ йӕ гыццыл бауагътон, мӕнӕ цӕмӕй йӕхимӕ рцӕуа, зӕгъгӕ. Ерӕй райсӕм ӕмӕ йӕ дыууӕ дихы акӕнӕм нӕ хуыссӕ. Еруал мӕнӕ нӕ фыдджинагӕн йӕ быннаг цъар саразӕм, нӕ тебӕ цӕййас у, уыйас ӕй хъуамӕ ныттъӕпӕн кӕнӕм. Мӕ ма дзы ӕрбасивыны фаг куыд уа, афтӕ дӕр дзы ныууадзын хъӕудзӕнис. Аха, уӕдӕ нӕ тебӕ дӕр ӕрбайсӕм. Тебӕйы бын дӕр зына-нӕзына гыццыл ссад акӕны. Нӕ быннаг цъар уал цӕттӕ. Ерын йӕ уӕллаг цъар дӕр бацӕттӕ кӕны. Нӕ уӕллаг цъар дӕр цӕттӕ. Ер нӕ гах райсӕм ӕмӕ йӕ ӕрдзӕбӕхтӕ кӕнӕм. Ӕрбакӕсут-ма, урс-урсид рӕсугъд, йӕ райдиан тынг фыдынд, зӕгъын, тӕфгӕнаг вӕййы, фӕлӕ дзы куыд рӕсугъд миты къӕрты хуызӕн гах рауадис. Йӕ ад дӕр ын куы фениккат, мӕ цуры куы фестиккат иууылдӕр тынг адджын. хӕрзад, уӕдӕ куы сфыца ӕмӕ уыцы хъацӕнтӕ иууылдӕр иумӕ куы баиу уой, уӕд та уыдзӕнис бынтон диссаг. Йӕ дыккаг цъарӕй ӕрӕмбӕрзӕм, афтӕ. Ӕмӕ йын йӕ кӕрӕттӕ бафидар кӕнӕм, цӕмӕй фыцгӕ-фыцын ма ракӕла. Ерӕй гӕнӕн ис, алчидӕр йӕ куыд фӕндыди, афтӕ Олей срӕсугъд кодта, алыхуызон нывтӕ йыл скодтой. Мах дӕр ӕй гыццыл афтӕ барӕсугъд кӕнӕм. Хӕринаг адджын куы уа, уӕд иу у, фӕлӕ ма дын ӕй рӕсугъдӕй дӕ цуры куы рывӕрой, уӕд та ма ноджы хуыздӕр у. Ӕмӕ дзы алы адӕймаг дӕр йӕ уды йӕ уд куы вӕра, уӕд уымӕн аккаг нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Дзӕбӕхты кӕны. Германӕй зӕгъут, ацы дидинӕг кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни ӕмӕ ма чи зӕгъдзӕнис, ай хуылфыдзаумӕттӕй арӕзт у, зӕгъгӕ. Ерӕй фервитӕм пьесмӕ. Нӕ фыдджындӕр сцӕттӕй. Бакӕсут ма йӕм. Фыдджын рӕс ӕмӕ иу гыццыл хъуыддаг хъӕуы. Афтӕ Оли не хсырсӕртӕй арӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хуыссӕй цъар фӕлмӕн уа ӕмӕ ма нӕ хӕринаг ноджы фӕадджындӕр уа, ёмӕ.